ассалому алайкум ҳамшаҳрон, ҳамватанон. Дар радио мавҷҳои Америка, радиои Самарқандиён, садои Самарқанд. Имрӯз 7 майи соли 2025 рӯзи шанбе мо дар студияи радио дар шаҳри Филаделфия. Мо шуморо ёд кардем, дӯстони азиз. имрӯза мо дар студияи садои Самарқанд, ман Далер Хамидов ва барандаи мо президенти анҷумани Самарқандиёни Америка ҳакимака Раббинпур. имрӯза меҳмони мо ва мо хоҳиш мекунем ки аз ҳамин рӯз боз яке аз барандаҳои мо, муъиссафети ҷомеаи Самарқандиёни Америка, инсони дуогӯй, устоди ҷавонон, нависандаи машҳури ҷомеаи мо Сафар Али Ҳасан. хуш омадедтон дӯстони азиз. Нури дида тоҷи сар. ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинон гиромӣ, он шахсоне ки навори моро мебинанд, дуруд ба шумо мегӯям ки ин чиза тамошо карда ҳамтабаронимон, ҳамшаҳронимон ва он касоне ки форсизабонон ҳамашона хушомадатон мегӯям. барномаи шашуми моро сар мекунем имрӯз. гуфтан Далел ҷон ҳозир аз Сафар Алӣ ако дӯст мехоҳем як аз дар куҷо таваллуд шудан, кай таваллуд шудан, кадом мактаба тамом карданд ва кадом донишгоҳ тамом карданд, каме аз тарҷумаи ҳоли хоҳашон ҳарф мезадан, сухан мекарданд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. аввало радиои овози Самарқанд мухлисони онро бо ин як кори нек табрику таҳният мегӯям ва корҳои ояндаашон муваффиқиятҳо металабам. умедворам ки ин бардавом мешавад ва бисёр солҳо давом мекунад ва дарду дили тоҷикони Америкаиро ифода мекунад. На фақат дарду дили тоҷикони Америкаи, балки бутун тамоми ҷаҳони тоҷиконро ифода мекунад. ман боз як бор шуморо бо ин рӯзи нек табрик мекунам ва корҳоятон муваффиқият. саломат бошед. бас ҳаволи акнун шумо демагар ман дар вилояти Самарқанд, райони Ургут, дар деҳаи Камангарони Калон 1957 сол 12 апрел таваллуд шудагимам. мактаби ҳамон вақта 49 номери 49 ба номи Абулқосим Лоҳти буд. бо баҳои аъло хатм карда соли 1975 ба донишгоҳи Самарқанд, педагогии Самарқанд ба номи Садриддин Айнӣ дохил шуда 1979 бо дипломи сурх ин донишгоҳро хатм кардам. баъд аз хатм кардан, албатта дар қишлоқи мо муаллимҳо кам буданд. ман ба ҳамон деҳаи худ ҳамчун муаллими забон ва адабиёт ба кор шурӯъ кардам. тоҷик забони тоҷикӣ буд. Он вақт ба мактаба мо пурра забони тоҷикӣ буд. ба забони тоҷикӣ аввал ба синфҳои ибтидоӣ, баъд ба синфҳои болоӣ аз забон ва адабиёти тоҷик дарс гуфтам. то соли 1983 дар он мактаб кор кардам. баъд бо илтимоси раҳбарон 1983 ба ҳамон райони Ургут лагери пионерӣ буд, Космос. ба ҳамон ба директори интихоб кардам. 3 сол дар онҷо кор кардам. баъд аз лагер совети қишлоқи Мирзо Қишлоқ буд. қишлоқи мо ба ҳамон совети қишлоқ нигоҳ мекард. ба ҳамонҷо ҳамчун раиси иҷроия, муовини раиси иҷроия кор кардам ва то 1992 сол, то даме ки як давлати СССР пош хӯрд, дар ҳамонҷо ҳамчун муовини раис ва ҳам иҷрокунандаи раис кор кардам. ҳавлияти асосии ман аз ҳамин иборат. директорам шуд кор кард мактаб. баъд аз вай тамом шудани унҷа, мактаба мо ки аҳоли ҷудо бисёр буд, ду булак шуд. мактаби 102 кишо шуд қишлоқа мо. дар ҳамонҷо солҳои 2009 сол ҳамчун директор интихоб кардам.
дар ҳамонҷо ҳамчун директор фаъолият кардам. ҳозирча ҳамин фаъолияти кори ман. баъд бо як сабабҳо грин кард бурда ба Америка омадем. ҳозир ҳамин савола додани будам ки Сафарали ака ҳамин хеле корҳои калон ва кор карда омадиту чӣ тавр шумо Америка ба омада мондед? акнун як бози грин кард аст. ҳамон грин кард бозӣ кардем. акнун гап омадам ба гуфтан дар кор, ман дар мактаб бо як ниятҳои калон директор шуда интихоб кардан. Бо илтимоси халқ ман директори мактаб интихоб шудам. лекин он фикрҳое ки ман карда будам хомхаёл будааст. бисёр ҷоҳо ман пешбо хӯрдам. аз ҳақиқатгӯии худам пешбо хӯрдам. аз гапи туғри задани худам пешбо хӯрдам. ман мехостам бисёрҳо кор кунам, аммо гуфтаи ман нашуд. баъд маҷбур шудам ман бо ҳам грин карда Америка омадам. Америка омада пушаймон нашудед? Не, ҳоло пушаймон нашудам, чунки ман дар ин ҷо дунёро шинохтам. инҷа ки мамлакати озодӣ аст, ман дар ин ҷо дунёро шинохтам. ҷаҳонбиниам васеъ шуд. худшиносӣ бисёр баланд будааст дар ин ҷо. мамлакати ҳақиқатан демократӣ, ҳуқуқҳои худро донистан. бисёр як фикрҳои ман бисёр васеъ шуд дар ин ҷо омада. ман аз ин хурсандам. чӣ коро кардед дар Амрика омада? Чанд сола будед ҳамон вақте ки омадед? ман 55 солагем бо омада бисёр корҳоя таклиф кардан. бисёре одамо мегӯянд ки дер омадем, 50 ба бошанд агар 45 ба бошанд агар шумо 55 сола шуда омадагӣ будед. шумо ҷои худатонро ёфта тонистед ҳамин 55 сола ба? ман ба бисёр корҳо таклиф кардан. акнун як тасаввур кунед ки 70 та муаллим буд таги дасти ман баю. ман инҷо буд як кори як сиёҳ кардан, як бисёр ғалатӣ намед ҷисмонӣ. баъд бо мадади дӯстон ронандагӣ кардам. трак драйвер мегӯянд инҷа. ҳамина профессия гирифта мошини боркашӣ 8 сол дар ҳамин трак драйверширо кор кардам. худо беҳисоб шукр корҳоям ганда нашудан нақс. Сафарали дар ин мошин муслимо чӣ гап задем гуфтем ки ҳама шумо Самарқанди ургутӣ мегӯед. ва сони як ургут савдобазор ки Лондон рафтааст, як тарафа билет кида ҳамон ургутба Нижний Шинор ҳаст, Верхний Шинор. омсам ба гуфтааст ки мама то ургута билет самолет бохтад. вам где Нижний Шинор или Верхний Шинор гуфтааст. ина фаҳмодаатианда ҳаким ака. ургутба 600 000 аҳолӣ ҳаст. замин ҳамон замин, об ҳамон об, лекин халқ аҳолӣ ниҳоят бисёр шуда истодааст. ва чӣ кор мекунанд? ҳама тадбиркор хунба ҳаст. хурмо ҳаст. ин асл суғдиҳо. вақте ҳаво СССР биям қариб як 50-60% халқ савдогарӣ мекардан. оха дига илоҷ не. бале. як савол дорам ман. Сафарали шумо аз нақли хоҳатон онда будансем ки шумо барои тарбия, барои забону адабот фарҳанги шумо мутахассисатон барои тарбияи фарзандам. шумо чӣ фикр мекунед ки ман ба омадем муҳоҷират ба омадем? албатта кӯдакон забони адабиро вай мекунанд. хонаба ба катон забон гузошон дар кор барои ҳамина худама таърихамо забонамо аз ёд набародан чӣ кадан дар кор? шумо ҳамчун мутахассис чӣ мегӯед? ду сухан болош ба ҳамин якта гап гӯям. ҳамин ҳаким акима ман ҳозир дастгирӣ мекунам ҳамин саволашон ба. ман ҳамин якта чизе дида омадем ки халқи тоҷик кадом мамлакат баравад ҳамона як қисма шуда монсаст. Россия рафсем рус шуйсем, Америка омада америконӣ шуйсем. агар мамлакат baрафта ҳамон халқа вакила шуйсему забони худамоя гум кайсем ҳама ҷоба. забони ҳама медонад ҷаҳоншумул тамаддун кампур гуфтем ҳамин ҷоба. мумкин не ана ҳамин забон гумкунӣ, фарҳанг гумкунӣ аз дигар халқо нашуйсаст ҳаким ака. аз худамо шуйсаст. афсӯс ки шумо як мисли омӯзгор, муаллим мегӯем. мана ҳамин ба чӣ назар доред худатон? Сафарали ака.
اکن حکیمکه دلیل جام شما یک درد دل من کشیدن. پیش از اون که به سوال شما یک جواب دیم، شاعری آور داغستانی رسول غمزاتوف داغستانی من که یک کتابش هست. اگر خونده باشتن اگر در همجا یک شویه هست. رسول غمزاتوف فرانسیا رفته وقتش به یک همکر بیاده بگید که التماس بکند که تو فرانسیا رفتیم رسول ها رفتیم. هم فرانسیا پسری من هست. همون یک تا بین اما من سلام گه دیده بیو اولش یک دیده بیو میگه ای رسول غمزاتوف رفته از فرانسیا کفته یفته و فرزند همون کمپیر دیده بعدی برگشته اومدن کمپیر میپرسد رسول تو پسرم دیدی می؟ دیدم. پسرم با تو کدام زبان گپ زد؟ با زبان فرانسوزی گپ زد، با واسطه ترجمان گپ زدیم. این طور باشد زبان مادرش رو اون کدایی باشد اگر وای پسر من نی. خلاصه گپ زبان مادری را گم کردن، این مادر را گم کردن. بله مادر را گم کردن. این درد دل هر یک تاجیک. من این درباره این من دلیل جون خبرسان هست بسیار پیشتر خوب فکر میکردم. من گفتم که یک گروه های تاجیک شیم، مکتب های تاجیکی نباشدم که هیچ نشد گروه کشیم، کورس زبان کورس کشیم هیچ نشد. اکنون یک تصور کنید فرزندشون باغچه میرد انگلیسی، مکتب میرد انگلیسی، اینها با جای اون که همون فرزندشون که با زبان تاجیکی گپ زنن یک کلیشکده با عذاب با زبان انگلیسی خودشون ندانسته همه نه که هستن با زبان انگلیسی که میزنن. یک روز سمالت به یک بچه که میده که من سلام علیک کردم دم شیشت. بعد دادش گفت که امکاش این زبان تاجیکی نمیدونادیم برای همه این سمرقند برسیم که بابا کلونش مادر کلونش که زبان تاجیکی گپ زند یاد گیرد. این درد دل همه. بله این منو نکنید ده ترکو هستن همینجا. ترکو زبان مادرشون رو گم نکردین. نه هیچ کدام گفت دلیل هیچ کدام ملت نشید. عرب پایم گم نکرده. عرب پایم قزاق پایم. ای ماهون دونسته چالا انگلیس شده ایستاده. این وقتش بیاد که حالی هم وقتش اگر ما اینو پیشگیری کنیم پیشگیری میشد. اگر پیشگیری کردن نتونیم اگر آینده حتی ما نه انگلیس میشیم ما نه تاجیک میشیم نه دیگر همه کشیمون برای همین این رادیو دیگر چیز این رادیو شما مکتب برای اینها این جزء کاری کلان شد به شرطی که همون خود از تحت دل حس کنن اینا. هیچ شما برای چی این کار کردید؟ من نیت خورسند من از این شدن رادیو. یعنی شما میخواهید که خونه با حتما تاجیکی گپ زنن. البته تاجیکی گپ زنن زبان مادری. زبان مادرشون رو گم کنن مادرشون رو گم کرده حساب میکنن. ساگی دوستان و من برادران باید گوش کنن. این چیزی مهم است برای وای خواهید که فرزندانتون خودتون با فهمد سمرقند رفته باید میگیم که برای همین حرکت نکنن زبانی از یاد نبرورن. خودی شما هم یان صحبت هم در کار میشه که البته اگر یک تا همین زبانی انگلیسی پیسته ولی تمدنش دیگه خیلی میشه خدا بگذاشته. برای همین از خواهش میکنم که حرکت میتون زبانی ما دیگه شاعر گفته که هر کس به زبان خود سخندان گردد دانستن 100 زبان آسان گردد میگه. آقا زبان خودش ندونسته چه دیگه زبان متخصص شدهش میگه. فکر درست گفتید. сафарлиака камтар радиошунавандагонимон бисёртар саволҳои додагӣ аз ҳамин эътибор аст ки америка ба пенсионер шудан чӣ тавр ҳаст, чӣ хел пенсионер шудан. ман як назар ба нагирисем ки пенсия ба буромаданаш чӣ хел гуфтам. мана ҳозир шумо пенсия бигаштед даври пенсионерия гузаронсед. пенсионерӣ будан осонме америкада? акл америка ягон гражданин худашро фуқарои худашро партофта намемонад. ин ҳимояи давлат ба ино меомӯзанд ҳаёти вая чӣ қадра пенсия мегирад, пенсияш хоша мерасадме, барои додани пули иҷора мерасадме, барои хурду хӯрокаш мерасадме. ҳамина ҳисоб ба гирифта программаи ҳаштум аст инҷа. бо воситаи программаи ҳаштум хона метиҳанд. сони инҷа сен мегӯянд хӯрок пулӣ
карточка میتونم مثلا شخصا من با $292 هر ماهی هر ماهی برای خوراک. برای خوراک اگر شخص خونش نباشد و باید نباشد همین ویو هست. ادامه خانه دادگی از طرف دولت نه. خانه بیپول دادگی. مثلا شما خونه خریده باشید نام خودتون با این چیزا مشکل تر است. نه اكو انت ده حکیم اکا انت ورده شما که اگر امکانتون نباشد چه خانه میخرید؟ نه برای همین چخیل ماشین من میخرید. حاضر شما با خانه دادماندگی. من با خانه دادم دست دیده برو آمدم آموختن حیاتی من مثال با نه نورمال ماشین هست نه یک خانه هست نه یک دیگر چیز نه پنسیم کلان همین حساب بگرفته بیپول خانه دادم من با بیپول خوراکواری فود سین دادم مسئله دکتر و داروواری چی؟ همش بیپول خانه و داروی درمانه آورده میتین. شما هشتم پروگرامر هستید؟ ها همونطور حتی دکتر با اگر لازم باشد ماشین میفرستند خانه و بیپول ماشین آمده من گیت دکتر همون فامیلی دکتر میگه اویلوی دکتر های اویلوی همونجا گرفته میره بگشت خانه برده میموند داروها ما اپتیک و میفرستند خودش از چیز کامپیوتر میفرستند اپتیک داروخانه داروی من خانه برده میده هر ماه برده میده. این حمایه دولت و بودنی همون انسان نسبتاً قدر انسان قدر نه فقط کاغذ بنه منبرهای بلند برونده گپای خوش زدن بنه در عین حقیقت بودگی حرمت عزت اعتبار به هم شخص. ما میدونیم که در امریکا باغچه پیرانسالان هست همون چی طور میگذارد؟ چه خیلی همون داخل شده همون باغچه با من نوکتم میآموزن حیاتی منه اگر لازم دونن اگر با هم باغچه پیشنهاد میکنم بعد دیدم برود وای هر هفته چند روز هم باغچه رفتم ممکن مثلا من در یک هفته رخصت داده شدگی 5 روز از خونه گرفته میرم باغچه و روزتون چه خیلی میگذرد باغچه با اونجا و اول دوباره اوقات میتیم یک رفتن زمان اوقات پگوی پیشینه ها بعد اونجا شخمت ششکه بیلیارد خیلی بازی ها شب‌های و شیرخوانی چیزی یک همین خیلی مگذارد که روز چقدر گذاشتش ندونستیم. سفری دوست گرامی یا محمد دینو از شنوندگان سوال دادن که شما بیام شیرخوانی میشودیم باید رفتم از همین کتابی من اینجا نوشته گفتم یک معرفی میکردید 3-4 تا شعر شما شونده دیدم بعد سخن از زبان لقمان خوش است میده نگاه نکردید. اگر دوستان عزیز رادیو شنوندگان پیش از وای گفتنی که ما سفر علی اکا حاجی همین در امریکا ایستاده 4 تا کتاب نوشتگی 4 هم چاپ شدگی این کتاب ها هم شناس کرده سفر من یک چیز گفتم حکیم که البته از بس که مکتب های مهم در وقت آخر ازبکی شد من هم به زبان تاجیکی می نویسم و هم به زبانی ازبکی می نویسم. خونسیان تاجیکی اینقدر صرفا نرسه ازبکی مشکلش نیست. من کمانگران لیکلر این کمانگران نام قشلاقی من کمانگران و کمانگرانی ها زمین هاشم کشتمان دیدم من اینجا شخصانی تاریخی دربارش قشلاق ما دهه ما کیها برآمدگی برای دهه کمانگران چیکارها کردگی کیها اینجا در قشلاق ما رئیس گذاشتگی کیها حاجی شدگی دو کسا مگفتید که من پروفسور میوانی همه میگم اینجا من مثلا ایجادکارا مراد قربانزاده صحت اشعرف محمود جان همرویف پیشتر بودگی وقتی همون ایجادی دهنه که خلق با ارگش و مقامای من یکی یک شعرش خوندم میکسه ایجادی دهنه که کلین آوردیم سایقتی اسبی علایی بایقتی صندوقچه‌های چایقتی پشت خانه نوربای کتی نومالی برخی بای کتی تای توگ مدار کتی کمزولی بو مدار کتی من مادر کلا ارگش و مقامای خواندگی وای من این سرم دولت های خارجی ها خونساگی کس ها مثلا سردار کنجایف بابرخون غوث الدینوف مراد علی حسنوف اینها
вай давлатҳои хориҷа университет ошбахондагӣ ё Ҳа. коллеҷ сони тадбиркорҳои камангароро ман инҷа вайкадаги оле Хат tadbirkorش ба гап нест камон бужем. ҳа вайкада бо чи мана инҷава дар бораи олимҳои камангарон ки аз камангарон Ana бурон написам da mana. ҳақберди карим Meşnosam. ҳақбердиев карим Ҳа. медисина фанлар кандидати Ha. яздонов амон Meşnosam. юсупов абдулло ино ҳамашон соҳиби медисина ва Yusuf Abdullayev. номдор мутахассис абдулло шуда юсупов Ha, Abdullah Yusuf. абдулло юсупов инҳо Ha, digar o'sha бозчи китобҳо баъд америка ва дарахт шохидаги доллар акл тарҷимаи доллари дар шохи дарахт истода мегӯем dollar dar ҳама ҳа фикр мекунад ки америка ва доллар дарахт ба ҳамто ҳа инҷава як тақдири як занак ки хонаи хоша квартираи хоша фурӯхта америка ва омда як асабонӣ будаги як кампир бинёка худашам асабонӣ мешуд як муроду мақсадаш нарасад аввал фикр мекунад ки шохҳои дарахти америка ва доллару чинда мегирам ман чин намегирам футбол мекунад ин бояд мана китоб қисмат палахмоне Palaxmon. палахмон медонем чи бача китобаш Hamda shundagi da mana. вай латта мебофану Ha, shu- респо мефану санга патофта Ha, shu- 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 Buyur, buyur. уҷо рафтагаш мул аниқ не ина ман дар бораи сайфи гасич нестаги Sayfiga. сайфи гасич чунки он кас як корҳои калома будан як бо як сабаб ба ҳукумати давлата ваяшки Direktör aeroport. будан гапи салака Budan ne hastan. ҳастана сахтар гап задан ба як бисёр як азоб кашта америка ва омда як корҳои сиёва кор карда директори аэропорт будаги одам самарқанд аэропорти самарқанда поҳо хизондаги поҳо бардоштаги одам ҳамин қадар сарсом шуд ҳаётам каса нестаги баъд ин қиёши ӯлкам ин китоби манне лӯбатҳои умарова ина ин занак 34 сол паралишро хонберем фалаш шуда хонберем ман 3 сол ин каса шеърҳошона ҷамъ карда аз ҳисоби хоҳам китоб бурарда тақдимоти китобашона ман ургутба гузондам бо наздикива як армонли америка гуфта як қисм биромад ҳозирча эҷод кайсе Tojiki bilan umr devam etsa shumi? ҳа тоҷикива азбаски ҳозирча аудитория камтар буд барои ҳамон набурардем тоҷикива эҷод кардаги соям ҷудо бисёр вақташ биёд насиб бошад худо хоҳад мебурорем Çok pancımla şer bir. агар майлаш агар розӣ бошед ман ҳамзабони ӯзбекӣ ҳамзабон тоҷикиван Müşkil neст. Az klassik konsept. пештар аз асри 15 ба зиндагонӣ кардаги абдураҳмони ҷомӣ ваям ҳамин хел шири шакар шеърашон будааст ҳамда хондатиям эй лабаш пурхандаву чашму сиёҳаш масти хоб икки зулфинг орасида ой юзингдир офтоб мастии май мекунад рӯи туро ғарқи арақ бода ичсанг тӯкилур икки қизил юздинг гулоб нокасон дар басми васлат рафтанд ман мондаам ҳолим шулдир менинг бахтим забун ҳолим хароб банда шуд ҷоми ғуломат гарчи афлотун буд асрагил ё сахлагил ё сот ё бергил ҷавоб Hamın şiire mardon surudunuzda зулисонан ин масалан ҷонони ҳарду олам ёлғуз сани севарман гоҳ аз лабу даҳонаш ширу шакар ӯпарман ин ҳамихел ба ду забон шеъргӯӣ пештар ҳам буд инҳоро шоирони зулисонайн гуфтанд ин аз он далолат медиҳад ки дӯстии байни тоҷику ӯзбекҳо поянда аст вайронашаванда аст дӯстони азиз дар радио мавҷҳои америка am 860 радиои самарқандиён овози самарқанд мо байни суҳбатҳомо имрӯз студияи мо ба меҳмон нависанда устоди ҷавонон пиронсоли ҷомеаи самарқандиёи америка сафар али ҳасан ҳафтаи гузашта дӯстони азиз як чанд нафар ҳамватанамо зодрӯз доштанд ҳаминоя мо одат кардем ҳакимака ёдовар карданда
як ҳамватаномо Бале. самарқандӣ дар Бруклин зиндагонӣ мекунанд. соҳибкори номдор Олимҷон Муҳаммадиев зодрӯзашон буд. Табрик мекунем. табрик Муборак мекунем. шавад. Олимҷон, шумоя фаъолиятатон бисёр баланд ҳам барои Америка, ҳам барои Ӯзбекистон. номи шумоя бутун ҷаҳон мешиносад. имрӯз чанд каса зодрӯзашон ҳастанд. дар Филаделфия зиндагонӣ мекардагӣ ҳамшаҳрамо номашонам як аҷоиб аст. Айни Маъруфӣ, Айни Маърупов имрӯз зодрӯз шудашон. Он каса ҳам соҳибкори калон дар шаҳри Самарқанд буданд, мана ҳоло дар Америка зиндагонӣ мекунанд. Муборак шавад, зодрӯзатон табрик муборак мекунем. бошад. Зодрӯз муборак. имрӯз зодрӯзи ҳакимака Сафаралиака шумо мешиносед. Бобоқул Имомов буданд, ҳамон каса духтарашон Дилбар Бабакуловна Имомова дар шаҳри Самарқанд. Он кас як сиёсатмадор ва фаъоли ҳаёти ҷамъиятии Самарқанд ҳастанд. Дилбар Бабакуловна, зодрӯзатон муборак бошад. соғ саломат гардед. имрӯз зодрӯзи бо як соҳибкори дар шаҳри Самарқанд Одилҷон Турсунов, он кас ватанпарвар, дасташон кишод, фақат Муборак шавад. назигӣ ҳамотона зодрӯзатон муборак бошад. 100 сола шаванд. 100 сола шаведтон. дар студияи мо Сафаралиака Ҳасанов. ҳакимака Хай, камтар монд. мана як дақиқа монд дӯстони азиз. имрӯзанги эфира ба ҳамина як хулоса кунем. Сафаралиака ҳакимака ҳардуятон Ман хулоса кунедтон хеле- 30 секундӣ. ман хеле хурсанд шудам ки имрӯз сафари омадам, ки барои ҳамин чизои дил ба наздика гуфтан, ман инҷо саволот шудан, ки иҷоба дад. хеле хурсанд. ҳамин сафи одамо дӯстон бисёр шаванд. ташаккур тамошобинон азиз. худоҳофиз. то барномаи оянда саломату шод бошед. ниҳоят хурсандман. раҳмати калон ки маро таклиф кардетон ва корҳои радио бо муваффақияту металабем. бисёр як эфирҳо кунтон. мувофиқи ҳамон реҷаи мо аз ин ирӯ на фақат на танҳо ҳакимакем, балки Сафаралиакаям омада Он кас мутахассис. барандагӣ мекунанд ҳамин радио. дӯстои Насиб азиз, бошад. саломат бошедтон, Насиб бошад. Саломат. сарбаланд бошедтон. радиои Самарқандиён. ба паноҳи худо. Худоҳофиз.